Aled Pedrick dwi, a fi yw cyfarwyddwr Pan Oedd y Byd yn Fach, drama newydd gan Sian Summers i Theatr Genedlaethol Cymru. Nath y sioe deillio gan sgwrs gyda fi a Sian, wrth bod ni'n marcio 10 mlynedd ar hugen wedi streic y glowyr yn 1984, ac yn dilyn sgwrs gyda'n nhad i sydd yn gyn-lôr a'i ffrindiau ath i ati i sgrifennu drama am y cyfnod yna, am ddynon ifanc a'r hunaniaeth, a dyna yw brif momentum y ddrama yma, sef nid glowyr yn ystod y streic, ond bechgyn dynon ifanc ar y cysp yna, rhwng fod yn blant a'i hunaniaeth nhw wrth symud ymlaen yn y byd, wedi'r cyfnod yna yn yr 80au a'r digwyddiadau gwleidyddol yna. Mae yna lot o fewnbwn gan arbenigwyr llais, ni a Lynn, a Polly wedi bod mewn i wneud y gwaith corfforol dyn ni, a Kevin hefyd yn gwneud y gwaith ymladd ar gwaith combat i gyd. My job entails basically how to do violence safely on stage for TV and for film. I'm always working with the actors to make sure that they're comfortable in throwing punches, grabbing each other, going to the floor, going through things, over things. I always show everything first before they can get their hands on it, because some actors, they just like to go, yeah, show me once, and then they'll do it. Well, boo fucking who? Trial di ni 2 flynedd correctional tra ti'n sipping pims mewn cwg. Mae Garin fab i scab, felly mae dad wedi penderfynu, ar ddechrau ddrama, mae dad wedi penderfynu bod e'n mynd i nôl i'r gwaith ac yn mynd i dorri'r streic. A mae e'n gefnder i Kevin, ac felly mae'r ddrama am i perthynas nhw a sut mae'r digwyddiad yna yn rhwygo nhw fel teulu. Maen nhw'n eitha agos Billy a Kevin, achos mae'r ddau o nhw, mae tata nhw yn gweithio lawr y pwll, a di hynna ddim yn wir o bob un o'r cymeriadau, felly mae yna bach o kind of, rhywbeth sydd yn dod y ddau yma at ei gilydd. Ond wedyn ar yr ochr arall mae gen ti, mae tad Kevin yn fel un o prif boys yr undeb, felly mae Kevin yn dechrau rwan ddangos yr un math o sgiliau siarad, a mae'n dechrau wneud bach o speeches a dod â'r boys at ei gilydd fel i dad mewn ffordd, dwi'n meddwl. Mae Dyf yn anarchist. Mae'n tueddu sarhau beth mae pawb yn gweud eitha lot. So fe'r boi falle mewn sefyllfa lle bydde fe'n lleddfu beth bydde'n digwydd, os rhywbeth yn really mynd mlaen gyda'r boes lle nhw falle yn ymladd, neu o'n nhw'n agwyd i gilydd, bydde fe bydde'r boi i sort o beth y mas ac i wneud pethau'n cool. So fi'n gweld fel sort of Johnny Rotten Cymraeg o'r cyfnod, falle lot llai cool. Alun yw'n nghymeriad i. Fe yw'r un sydd fel petai argyrion y ddrama. Dyw e ddim yn teimlo perthyn yn rhan o'r gang, oherwydd mae e yn freintiedig i gymharu â pawb arall sydd yn dod o ddosbarth gweithiol, a mae fe'n ddosbarth canol. Mae dad e yn gyfreithiwr, mae fam e yn dysgu Cymraeg, so mae hwnna'n tyma bach o hw-ha yn ystod y ddrama. Danny in there! Danny was again! I didn't fall of it! Oh, shut that, you scum bastard! Da wel nos dros y byd. Billy! Yeah, great. Really da iawn, boys. Yeah, really good.